Arat kedo-an ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Pini dak Rukasen Jutang Aklam Inghin Abi along katalon pon ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje mate KCS, Karbi Cultural Society tiripi pen kehok pon, kethik pon Havar Amei Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon. Laso katalon amei along mei chari pon bom Jirikindeng Havar Amei ameiphu Dipen Rongpi akehai, lapen konjunpang Dhonsing Hanse akehai, Tirikam Amei ameiphi, mate Karbi Anglong Autonomous Council MAC Rina Terangpi akehaipi pen chenglok, dak vangrapet MAC Pebeng Rengma akehai, lapen ke ex MAC Meghalaya pen nai chetongdun Khasi Autonomous Council, lapen anparta dak dais along kedo abarim EM Chomang Kro akehai pen chenglok, board a-chairman lapen manpeng alui kedo-an, lapen ke rong asar akehai kedo-an, rong abasapi akehai kedo-an, sorkari gaonbura, lapen judge akehai akehaipi do-an, lapen ateran tin pen kevang, teran ameiphu pen chenglok, konchunbang kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, kachepatedun abangphu bangphi kedo-an, klengdun klengsarpo, riso ejang, sarpi sarpo, kebi kethe pen chenglok, pini ingdeng 33 Havar Amei pen kebi pon Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along alir acham nangpidun an jutang kachinghon arat aphrangsi puthot nanglitum aphan suri suri akardom lapen tini uni akardom pajirlo, kardom. Ilitum neli along kaprek kaprek ta along tin Havar Amei along ta nangchetongdun nangji. Laso ateng pen un-an neli bor-ilo. Hem nangchele ajo baji 1 ra aje tin baji 2 pen an along tin ta nangchetongdunvek nangji pu ateng pensi dak ta pini vanglo lapen ke konon long thom dolang. Jengkha Havar Amei lapen Dongkamukam Havar Amei lapen Rongkhang Havar Amei. Neli kopi apot lama neliphan nangpupu. Aphrang aphrang a-CM atum ke Havar Amei Karbi Nimso Rong Aje katalon kedunde nangli pi apot lama kedun. Kedun no kenangsot. Tiripi alongsi tunai, tiripi along kedun chet kali. Havar Amei along kachepate heno. Kenangsot nai lapen ke hokpet Havar Amei along kachepate ke-un atumsi hadak tiripi pen kephapon Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, Karbi People Hall Diphu Taralangso along haladak kechepatedun longji. Lapen dak Havar Amei atum kopi pisi katore ma, halaso katore asai angdeng jongsi pichun nangji pulote neli methang chetongdam pen adim chini nangji. Hadak kopi pi kesung ma, hu Diphu dochot kechokche, dak adim akong ledunvek nangji pu matha parsiksi neli along tin tame chetongdun lapen pinpur along dak PR asai ke kapichunji aphan neli bor-i. Neli dak pine jongjong ale kelongji aphan kali, jongjong ale kelongji aphan kali, pine neli election achipehaiji aphan kali, sita ilitum ajutang jubat laso kapechanji aphan. Lasi ilitum ke pulo ke, Lammet heno, khei achethe. Jutang heno, khei ararje. Kachingrum heno, khei ale, kali ma kalang. Lasi itum, dak ke neli, laso asong, laso asong pu chijong nangne, mohet, ilitum Tirikam amaiphi kaningje ason, Nina Terangpi, je laso asong, laso dhorom, laso political party pu chisung sepin pensi, emethang ajutang jubat, pirthe ahithi along kapachethang nangji aphan ke ilitum eklai vet pensi, elong vet pensi, isivet achatai alongsi ilitum talon rappet nangji, chupate rappet nangji pusi neli nangtum aphan pachini. Kali ma kalang ton nanglitum? Jutang ajok. Lasi neli pu, dak along tina neli pangdakpon. Isi abang ke ilitum ajutang jubat kaike rengver nangji aphan. Emethang ajutang jubat kaike pirthe ahithi along kapachethang dunji aphan chuning pen neli klem-iklo. Hu Dubai, Dubai a-country ta itum Karbi atum ajutang jubat pirthe adak kachopate ajutang along Karbi atum ajutang ta second position ledunlo. Next ke, next laso chiklo damthupo, hu Thailand. Dak Karbi Anglong Autonomous Council pensi select ponlo, hu Thailand along ta pirthe kedo-an akhei atum pen jutang kachopate, kachopache Thailand along ta laso chiklo dampo, October achiklo, lapen tangka poisa ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi neli rapdunlo. Lasi aphrang aphrang jutang jubat kebi ta kachethak ason dokok. Laso neli CM mandate si kepangrum. Hadak ke isi ajutang ke dak Kasa Stadium along kebi ke, hadak ke CPIML atum si kebi, hadak ke isi ajutang kachethaklo. Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan isi katalon ta. Anke non karlitang chevailo, Arnam plak lo, Sum Ronghang, abarim minister. Alangli CM dobom ta ko, Karbi Riso Nimso Rong Aje, Karbi Riso Nimso Aterang ko, ko seng thudetlo. Hini dokoklo. Lapen ke non dobom Karbi People Hall Taralangso along ta ko isi dolo. Hala abang ke original lo, kethom dokoklo. Neli CM mandate pen aphi nangtum ahirjume pen kali jutang ke isivet nangji. Lake Ronghang hem ajutang, lake Rongpi hem ajutang, lake Terang hem ajutang, lake Ingti hem ajutang pu nangne, jutang ke ilitum isivet si talon nangji pu matha parsik si Chandra Sing Kro, halaso maiphu, alanglitum pen chingvai chingsai pen je Karbi jutang thiptheng aso, lapen ke haladak Kasa Stadium along ningkan isi kebi ta patijopetlo, Karbi jutang chingthur asong isivet, eklaivet patosi, Karbi People Hall Taralangso alongsi elongvet ningkan isi taron apetlo. Lapen ke haladak aphrang aphrang CM atum aphan neli pupe akoi pipe sita matha krang tahailo. Je emethang ajutang jubat rengver nangji. Emethang apindeng sumpot kaike tame thir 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 kluk dover nangji pu aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat ta budget along kethapon ave. Neli CM mandate pen lakh ke pen chuning pe kuti isi an Karbi jutang chingthur, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, Taralangso Karbi People Hall aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti isi neli thaponlo. Lapen ke Assam Chief Minister aphan hangsi Assam government pen ta Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon aphan ningkan isi pen haladak ta kuti thom ilitum aphan nangpiponpo lapen nangpiponlo, budget nangthaponlo. Lapen neli CM An me ako ke Taralangso. Haladak chiri suri si do. Kerai non. Chomang thro kehai dolo EM Barim, Doctor Jayanta Rongpi atum, lapen ke Doctor Dhorom Sing Teron akehai atum, lapen Chandrakanta Terang atum, hadak chiri si, suri si dolo. Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon aphan. Alongle pet bom cherai bomlo. Amat neli, non la Agriculture Board Chairman, Mohon Tisso Diphu muni, Diphu Town Committee Chairman van bo Mohon, Yarok Team van damram, hadak ingpai damtha pu, ateng pensi, hadak ke MLA atum aphrang CM atum ta, longle patta tiar angbong lo. Amat neli, la MLA, non dobom atum lapen ke, hala, CM Barim atum alongle an ta ingpai pon eplo Panduliwal tiar thai amat, non ke, dak ke Karbi Anglong arat a-property lo Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, ningkan asek, Karbi People Hall, ke CS Tiripi ahavar mandelo dak ke. Jok ta cherai un-elo. Sita, chiri pharo isi a chiri phokep, ma ke, bang cherai lo, jongjong atum. Lasi dak tame pinpur lo do. Mohet Rina Terangpi akehai pi pulo dak ke aphrang ke chiri pharo isi bak do. Mane cherai lo non ke chiri ingkoi vet lo pusi. Lasi pinpur lo boundary wall nangji pu apot, neli boundary wall nangpivekpo pusi nangtum aphan neli pusi. Lapen nangtum aningkanvang ko-an si chirungpo, la pandal kekim. Non ke EM dobomsi pandal nangkimpi nangtum aphan. Lasi dak open hall nangji pu apot, neli pherere pin pen moning abudget dak 1 crore open hall nangkimpipo pusi. Kopisi. Kong ibo kopisi atangka dak open hall kimpipo. Karbi Anglong Autonomous Council. Lapen ke dak hadak wall ta do-i, gate ta do-i, lahai tame, ladak field development, lapen nangtum pinpur lo do, akaprek kaprek do, ladak havar amei asai hem ta nangji, la tame, lapen longle patta ke non Durga Puja hulude kangpu pen longte, longle patta neli maiphu, Jigendeng havar amei, Dipen Rongpi akehai lapen ke Dhonsing Hanse akehai, lapen ke dak local MC Rina Terangpi aphan hang pen, neli longle patta nangtum aphan nanghodaipo pusi nangtum aphan pachinilo. Lasi ilitum, Tiripi atum aphan ke kuti isi state government pen kuti kethom, kuti phli kedopo. Havar amei atum aphan dak ningkan asek havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon aphan tangka poisa kadore do. Lasi moning abudget along, Karbi Anglong Autonomous Council abudget along, havar amei atum aphan an kuti isi atangka thaponpo dak, Jirikindeng havar amei atum ta lakh thom achek longpo pusi pen dak ponlo. Lasi neli puji abang ke Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon emethang ajutang jubat, non ove kimi atum, school, college, university kacharli atum si, penang atum alang atum non emethang ajutang jubat virvedet nangji. Emethang elun tomo virvedet nangji atum aphan Sixth Schedule nangkepicheng. Before independent, mane Bharat swadhin longle ako, ilitum aphan nangpi British ahut penta, itum aphan kehok ke, Karbi atum ke khei kangthim. Amethang ajutang jubat do, amethang alam aki do, amethang porom puthi do, lapen ke amethang nim rokom do, amethang bisar kidar do. Athe ilitum ke recho do, pinpomar do, lapen ke habe do, lapen ke habe ke sukopi do. Rong asar do, rong abasapi do, rong amekar do, klengdun do, klengsarpo do. Lapen ke itum abang ke je bisar kedar aron thekpik. Bang bang akhai son prek ta, lasi Karbi atum ke khei kangthim pu ilitum aphan kehok. Lasi ilitum heno district kelongcheng independent pen aphi ke, je Sixth Schedule district ke kelongchenglo 1951, 17 November si ilitum aphan nangkepi. Bang bang akhai son prekche, ilitum ke methang apindeng sumpot do. Prekche ke, so-arlo atum puno, sopinso atum no puno prekche. Lasi ilitum aphan ke prekche akhai pusi ilitum aphan ke. Lasi neli puji abang ke, emethang ajutang jubat along abang ke song chejong nangne. Laso song, laso song pu ilitum chipu nangne. Ning isipet pensi ilitum talon rapet nangji, ilitum klem rapet nangji. Elongver achatai alongsi ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje kachopate an asai ingdeng ta klem rapet nangji. Laso song, laso song chipu nangne. Hini abang ke ipi alam ne chinghon chenong. Mother tongue pulo ilitum ipi pen nangthan alam abang ke ilitum chinghonvek nangji. Lasi Karbi Lammet Amei asai hem ta ave. Chijinso meme KSA office alongsi kedodun. Lasi neli CM nondet pen longle chiri pipidetlo irrigation office along. A building ta neli kimpidetlo. Furniture ba ma neli klempidetlo, kuti 2 sose, longle ta pilo, building ta pilo, furniture ta pilo, lapen ke Karbi Lammet Amei ningkan isi emethang alami kithek beri aphan kuti 1 Karbi Anglong Autonomous Council pen neli thapon pilo. Athe pirthe chor alam thek-et sitame, areng alok alam theklo, English alam theklo, Hindi theklo, Gurkha alam theklo, Chomang alam theklo, Assamese alam theklo, Bongali alam theklo, sita emethang ipi alam neli chinghonvek nangji, thekvek nangji. Kali ma kalang? Laino, lasi ipi alam chinghon nangji pu ateng pensi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti 1 thapon pilo aningkanvang. Lasi Karbi Lammet Amei ta ilitum laso song, laso song pu ilitum chipu nangne. Kethom abang ke ilitum sai kapachingthurji aphan non dak Kheroni pen Jirikindeng atovar non mesenlo. Dak school nangkimji aphan, college nangkimji aphan, lapen ke dak open stage kekimji aphan non, lahai kemesen asai angdeng an ke ilitum chekak khamkhe dun nangne. Ning isipet pensi ilitum cherap cheto dun nangji, kachingthur asai kedo-an ke. Kali ma kalang? Phli abang ke adui ahoi. Adui ahoi. Interstate border, dak ke Block 1, Block 2, West Karbi Anglong ke. Inter district border, adui ahoi. Laso methang alongle kacherai thipji aphan ke, ilitum laso song, laso song puji pupe pin pensi ilitum ning isipet pensi ilitum arjap thip nangji pusi neli nangtum aphan pachini. Pho abang ke kejutsi lo, Karbi kurpho kejutsi lo neli. Ajirding klui pen kachesong. Ilitum laso pirthe pen kache-o nangkedam dolo. Hemprek. Laso pirthe ta je latum asangke chuche ko. Laso pirthe pen che-o nanglo. Nokpepo, nokpepi atum. Kopi pulo laso pirthe pen kache-o nang ke. Alangtum jongjung aphan kali. Hemprek aphan, Autonomous State aphan, lasi Bharat kachari aron along ketok dak, Indian Constitution along ketok dak, Article 244A kelongji aphan ke, ilitum, laso song, laso dhorom, laso party, laso party puji pupe pin pen, eklai vet jongsi hanglo pulote, Hemprek ta longvekji pusi nangtum aphan pangdak ponlo don mame atum. Lasi, ili ningje avelo, non Longthom ta kedam nanglang, lasi pini dak Jirikindeng havar amei atum ingdeng 33 neliphan laso avaikang apot, laso achatai along neliphan lason avarsai nangkepi apot neli dak havar amei, ameiphu Dipen Rongpi akehai, lapen ke konchunbang Dhonsing Hanse akehai, lapen ke TDP, Tirikam ameiphi Rina Terangpi pen chenglok, ladak kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen ke rong asar akehai kedo-an, sorkari gaonbura akehai do-an, lapen ke klengdun klengsarpo, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethi, lapen alir acham kepi-an atum aphanta ning aklong pen chorosi ilamthe ingtonkoklo, lapen kejutsi abangke ilitum abangke jutang ke ilitum chinghon vel nangji, jutang heno khei arje, lapen kachingrum heno khei ale, lapen ke lammet heno khei achethe, la ningje si neli lamthe ingtonkoklo, kardom.